172. Så målbevidst, som man går til sine fornøjelser, lige så alvorligt forholder man sig til livets største spørgsmål. Som de fleste søfarende folk er færingerne meget religiøse, og mange sekter og vækkelsesbevægelser kappes om at vinde tilhængere. Den mest geskæftige og største er brødremenigheden, der til daglig kaldes baptisterne. De driver en ihærdig propaganda, har en livlig mødevirksomhed med bibellæsning og offentlige bekendelser. De har stærkt tag i ungdommen og driver en sommerlejr for flere hundrede børn. De religiøse friluftsmøder hører med til enhver folkefest, og i byerne også til søndags eftermiddagene. Som en virkelig højt. Og en syndare som får oppleva frelse i Kristus Jesus. Han får en bådskap å bære. Han, om han har haft noe av kristendomskunnskap i avår, så vil det bliva så løyes at han ikke er nøkter ved å ha bare en form for sin godstyrkan. Og då er det godt at Herrens vittner kjenner sine arbeid, og er det så et kall bevoist og løyen for Herren at de nøyda de høver kunne være til å gjøre folk noen evangeliet.